Governu liuhusi Ministru Obras Públikas, nu'udar Prezidente Konsellu Administrasaun Fundu Espesiál Dezenvolvimentu, KAFED, Samuel Marçal, segunda ohin realiza reuniaun ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, instala sekretariadu hodi jere fundu KAFED iha Oekusi. Tuir dekretu-lei, ha'u mak prezidente ba FED nian ne'e. Entaun ohin aproveita tempu ho ministru sira hotu mai ne'e para halo KAFI hotu dala ida ne'e. Maibé aproveita tempu ne'e mós atu instala kona-ba sekretariadu FED nian iha RAEOA. Ho nune'e sira bele hahú ezekuta kona-ba fundus FED nian. Tanba nu'usá mak ita tenke instala sekretariadu ne'e, tanba iha tinan sira ba kotuk sistema ne'e la metin. Ema uza osan konforme hakarak de'it, konforme ninia hakarak uza ba ne'ebé-ne'ebé, la iha regra sira atu regula orsamentu ne'e. Entaun, ita kria sistema ida-ne'e, mai harii sekretariadu aprovizionamentu ne'e para atu kontrola osan Estadu ninian ne'e ho di'ak, ho efisiénsia, para povu hotu bele sente hodi haree mós dezenvolvimentu ne'e bele to'o iha área hotu-hotu. Tanba ne'e mak ohin mai hahú ona ita esplika kona-ba ninia lala'ok sekretariadu ne'e, ninia prosesu, ita aprezenta ona ba sira. Agora, tanba ema sira tuur iha ne'ebá tenke ema ne'ebé iha koñese, pelumenus iha koñesimentu uitoan kona-ba sistema, koñesimentu uitoan ba orsamentu, koñesimentu uitoan ba planeamentu, koñesimentu uitoan ba aprovizionamentu, ho nune'e bele ezekuta osan ne'e labele ulun moras liu, ne'e ka lae. Se lae tanba ita lakohi buka aprende, ita lakohi hatene, buat ki'ikoan-ki'ikoan mós ita tenke selu ema 17.000, 15.000 para mai para simu de'it osan. Tanba ne'e maka ita mai instala nasionál, ami husi nasionál sei nafatin akompaña sira. Tanba períodu de tranzitóriu ne'e tinan ida, maibé bele mós la to'o tinan, kuandu sira entende didi'ak ona sistema, buat hotu bele la'o di'ak ona, bele mós la to'o. Maibé períodu de tranzisaun ne'e tinan ida, Primeiru-Ministru husu para tinan ne'e atu instala didi'ak sekretariadu ne'e para bele ezekuta osan ne'e halo didi'ak. Foin daudaun mós Parlamentu sira levanta iha plenáriu tanba Komisaun C ninian tanba haree katak ezekusaun orsamentu ne'e, infraestrutura nian, lori fali saláriu selu, lori fali bens servisus selu fali ba ida-ne'e, selu bá, selu mai, hanesan pokoknya la iha ona sistema ida atu kontrolu osan ne'e halo didi'ak. Fulan hira ba kotuk ami mai ona sosializa ona dekretu-lei buat sira-ne'e hotu, mós ohin mai para atu hahú instala sekretariadu ne'e. Iha aprovizionamentu, planeamentu, sekretariadu, grandes sekretariadu, ne'e instala hotu iha ne'e para sira bele hahú. Ohin ita labele tau kedan kompozisaun sira-ne'e tanba sira rasik seidauk preparadu. Ne'ebé ha'u preokupa sira haree ema didi'ak, labele haree de'it ba partidu, partidu be la komprende buat ida, mas tau de'it, tau de'it, ida-ne'e mak mai lori problema boot ba ita. Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, orgullu tanba dahuluk membru KAFI realiza enkontru iha Oekusi, nune'e bele hasa'e koñesimentu kona-ba Konsellu Administrasaun FED nian. Ne'e faz parte hanesan learning ida. Ita hatene oinsá mak KAFI ne'e funsiona, no ita-nia Konsellu Administrasaun FED ne'e, bele ita aprende husi ne'ebá, tanba ita ho membrus governus, membrus KAFI nian, maka iha mós Konsellu Administrativu FED nian. Jadi ida-ne'e di'ak, i ita espera mós ba oin desizaun sira kona-ba Konsellu Administrasaun FED, no mós KAFI ninian, Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, bele mós halo iha Oekusi. Ida-ne'e. I tanba projetu investimentu infraestrutura, Oekusi mós faz parte ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu hetan aproveitamentu para ita dezenvolve área infraestrutura estratéjiku sira ne'ebé ke nesesita duni apoiu husi governu sentrál, direta no imediata.